Чехийӕ дохтыр Томаш Скричка фембӕлд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медакадемийы студенттимӕ. Уый у Европӕйы колопроктологийы къабазы хуыздӕр дохтыртӕй иу. Фӕсарӕйнаг дохтыримӕ аныхас кодтой алыхуызон темӕтыл. Зӕгъӕм, дохтыртӕ хъуамӕ сӕ дӕсныйады цавӕр миниуджытӕй хайджын уой, ууыл. Суанг ма чехаг дохтырты мызды тыххӕй дӕр. Томаш Скричка студентты ӕппӕт фӕрстытӕн дӕр дзуӕппытӕ радта. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дохтыр нӕ республикӕйы раздӕр дӕр уыдис. Ацы хатт нӕм сӕмбӕлд туристы хуызы. Ӕмӕ куыд бамбӕрстат, афтӕмӕй йӕм разынд нӕ республикӕйы фидӕны дохтыртимӕ фембӕлыны фӕнд дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Чехийы медицинон университет ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы студенттӕ кӕрӕдзийӕн сӕ фӕлтӕрддзинад кӕй нӕ бавгъау кодтой, уый стыр пайда ӕрхӕсдзӕн. Благодаря в кавычках. Дунейы ныртӕккӕ цы уавӕр ис, уый тыххӕй зын уыдзӕн ӕмгуыстады фарстатыл дзурын. Уымӕй уӕлдай ма нӕ университеты ректор Уӕрӕсейы ректоры ныхмӕ лӕууы. Мӕ уырыссаг ӕмкусджыты куы суазӕг кӕнын, уӕд мын суанг цӕлхдуртӕ дӕр саразынц. Фӕлӕ мӕ ныфс ис, хъуыддаг искӕд хуыздӕрырдӕм кӕй раивдзӕн, уымӕй. Русские коллеги. Нӕхи аргъуантӕ, Уӕрӕсейы аргъуантӕ цас фылдӕр цӕуой, цас фылдӕр уыной, уыйас фылдӕр зонддзысты. Стӕй сын нӕ уыдзӕнис, уырыссагау зӕгъдзӕн, иронау ахӕм ныхас нӕй, комплекс провинциала сӕм нӕ уыдзӕнис.